Мемлекеттік маңызды реформалар халықпен санаса отырып жасалу тиіс. Сонымен қатар ел дамуына арналған әр стратегиялық бағдарламалардың тиімділігі айқындалып, орындалу барысына үздіксіз талдау жасалған абзал. Сырбойылық үкіметтік емес ұйым өкілдерінің пікірі осыған саяды. Сондай-ақ ұлттық сенім қоғамдық кеңес мүшелері әлеуметтік желіде көтерілетін проблемаларға да жіті назар аударған жөн дейді. Шешілмеген проблемалар өте көп. Сол проблемаларды шешу үшін осы қоғамдық кенеске қоғамның әр саласына азаматтар кірді. Аудиториясын көптігімен келе жатқан әлеуметтік желілер, әлеуметтік желідегі халықтан мұн мұқтажын, проблемасын, шешілмей қалып жатқан мәселелерін, жетпей жатқан дауысын көтеріп жүрген азаматтардың осы ұлттық қоғамдық сенім кенесіне кіруі, бұл халықтың үні, халықтың дауысының жоғары деңгейде естілетіндігі.